Meloki salama ri lino, iye lino, melo tokki salama ri akhirat ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga makkeda anre gurutta, narekko meloki salama ri lino, iye lino, melo tokki maupe ri akhirat ri Puang Allah Ta'ala, dua bawang panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. أشكره شكرا من طلب المزيد من الهداية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم المنان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بأسباب الأدلة. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله وسارعوا إلى المغفرة والرضوان. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا، أنما على رسولنا البلاغ المبين. صدق الله العظيم. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada Jumat kali ini kita akan syukur kepada Allah. Lao ri sisi Allah Ta'ala. Nasaba, alhamdulillah, pada kesempatan kali ini, Puang Allah Ta'ala pinreng sisiki egana pappinyameng nennia pammasena. Nasaba narekko meloki mabbicara tentang pappinyamenna Puang Allah Ta'ala yang kita rasakan pada detik kali ini, baik itu dari segi kesehatan, Manusia itu pada hakikatnya bukan penduduk dunia. Jadi, idi pada hakikatnya bukan penduduk dunia, akan tetapi penduduk surga. Kenapa dikatakan manusia itu bukan penduduk dunia? Kenapa dikatakan manusia itu adalah penduduk surga? Nasaba awal mula manusia itu tinggal dalam surga. Yaitu Nabi Adam beserta istri tercintanya yaitu Hawa. Awal mulanya tinggal di dalam surga dan bahkan menjadi penduduk surga. Akan tetapi melakukan kesalahan fatal di dalam surga sehingga dilemparkan ke bumi. Iyatona nasaba'na mabiasa engka yengkalinga puadai makkedae, tania naseng lino malempa-lempa ri bawah. Ini sering kita dengar. Atau bahkan kita sendiri mabiasa puadai makkedae, dunia ini malempa-lempa ri bawah. Jadi katanya dunia ini tempat persinggahan. Akan tetapi, kalau kita bicara secara hakiki, dunia ini bukan tempat persinggahan, akan tetapi dunia ini tempat di mana kita melakukan sebuah perjalanan untuk kembali ke kampung halaman kita, yaitu surga termasuk Allah Ta'ala. Jadi, iyatona nasaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus menjadi rasul penutup. Jadi, tujuan utama itu Nabitta, salah satu tujuan utama Nabitta diutus menjadi rasul penutup, iyanaritu untuk jellorengngi laleng-laleng asalamakeng ipake lesu ri kampong aslitta, iyanaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi intinya, narekko meloki salama lesu ri kampong aslitta, maka jalan satu-satunya ikuti petunjuknya Rasul. Ikuti petunjuknya Rasul. Insya Allah, salama. Nasaba idi rupa tau, Pak, terutama idi atanna Puang Allah Ta'ala, mengakui makkacue Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti pada mabbere maneng melo salama. Meloki salama ri lebo'na iye lino, melo tokki salama ri ahera ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga makanya anre gurutta narekko meloki salama ri lebo'na iye lino, melo tokki maupe ri ahera ri Puang Allah Ta'ala, dua bawang pakanja'na. Jadi dua bawang ipakanjaki. Makanya anre gurutta dua bawang ipakanjaki, dua bawang ipakessingi, insya Allah dijamin dittama ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah sekalian yang insya Allah dirahmati Allah, nasaba ad-dunya mazra'atul akhirah. Intinya, dunia ini jika diibaratkan, jika kita berandai-andai, na iya iye lino dalam-dalam untuk akhirat, dalam-dalamnya. Agi-agi ijama ri lebo'na iye lino, maka insya Allah Ta'ala, narekko engka ituo ri lebo'na iye lino, deceng muai, maka janji Allah. Janji Allah nawalengngi nasaba surga. Akan tetapi, jika seandainya engka ituo ri lebo'na iye lino, de'gaga deceng ipegau, tuli simata jama bawang ipegau, maka balasannya adalah neraka paccallanna Allah. Jamaah sekalian yang insya Allah dirahmati Allah, lagi-lagi narekko meloki mabbicara tentang dunia, kehidupan kita di Jamaah sekalian yang insya Allah dirahmati Allah. Jadi kita kembali ke pembahasan. Makanya ada yang minta dua bawang yang makessing, dua bawang yang makajari, insya Allah dijamin tama dalam surga Allah Ta'ala. Yang pertama, ipakanjaki sempajang lima waktu. Ipakanjaki sempajang lima waktu. Jadi, narekko makessingngi sempajang lima waktu, makanjaki sempajang lima waktu, taksi boleh-boleh tak lakukan yang kedua. Makanya, yang kedua, pakanjaki, pakessingi sempajang lima waktu. Insya Allah dijamin tama dalam surga. Jadi dua bawang ipakanjaki, dua bawang ipakessingi, dijamin tama dalam surga. Iyanaritu ipakanjaki sempajang lima waktu, ipakanjaki sempajang lima waktu, insya Allah dijamin tama dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati Allah. Narekko meloki mabbicara tentang sholat, nah, tentu pada sesena mati sholat itu adalah salah satu ibadah yang siri seperti tidak boleh. Ibadah sholat itu adalah salah satu ibadah yang akan awal mula dihisab oleh Allah di hari kemudian. Ibadah sholat itu merupakan ibadah penentu. Makanya desi seperti penentu. Begitu penting yang dinamakan sholat. Temmantu egana ayat-ayat Allah Ta'ala tampil dalam Al-Quran. Yes. Salah satu contoh kecilnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar," kata Allah. Jadi, inti dari ayat ini menjelaskan bahwa salah satu tujuan utama kita mendirikan yang dinamakan sholat, yaitu mencegah kita melakukan hal-hal yang tidak disenangi oleh Allah. Itu tujuannya. Jadi, narekko engka tau nakanjaki sempajanna, insya Allah makanja to ri pappekkedo. Iya. Nah, iya, mabiasa itu mita, mabiasa engka bali bolata, sadis selletta, makanja kita sempajang ri wettunna, nah, iya, maderri panaha agaganna bali bolata. Iya. Mabiasa engka ita sadis selletta makanja sempajang ri wettunna, matinulu jolo mapperijana ri masiji, na iya-iya maderri mupa na agaganna bali bolata. Jamaah sekalian, yang insya Allah dirahmati Allah, mega ita silessureng selletta makanja sempajang ri wettunna, dekkia mabiasa mupa na doa padanna rupa. Nasaba narekko meloki mabbicara secara ini, Pak, tidak semua orang yang melaksanakan sholat itu adalah orang baik. Jadi, Pak, Bu, Ibu, tidak semua orang yang melaksanakan sholat itu adalah orang baik. Tapi semua orang yang mendirikan sholat pasti orang baik. Jadi, saya ulangi, tidak semua orang yang melaksanakan sholat itu adalah orang baik. Tapi semua orang baik pasti mendirikan sholat. Di sinilah perbedaan antara melaksanakan sholat dengan mendirikan sholat. Kalau hanya sebatas melaksanakan sholat, kita tolong sempajang ini, kita tolong sujud, niat, udah, itu sudah sah, itu sudah melaksanakan. Mega mua saja selletta mampu melaksanakan sholat, akan tetapi belum bisa mendirikan sholat. Kalau mendirikan sholat, mengaplikasikan sifat-sifat sholat di dalam kehidupan kita sehari-hari. Lagi-lagi, narekko meloki mabbicara tentang sholat, sholat itu tidak dikhususkan kepada orang yang baik. Saya ulangi, sholat itu tidak dikhususkan kepada orang yang baik. De' namakkeda makanja ampe Tujuan daripada sholat itu adalah untuk memperbaiki diri, memperbaiki diri. Jadi aja ditajeng alena makkeda makanja aktivitas, nama melo massempajang. Akan tetapi massempajang, insya Allah makanja aktivitas. Jamaah sekalian yang insya Allah dirahmati Allah, lagi-lagi narekko meloki mabbicara tentang ibadah sholat, atau hubungan sisi inilah salah satu ibadah yang mesti seperti sholatlah sesuai kemampuan kita. Allah itu maha tahu batas kemampuan hambanya. Jangan pernah dengarkan kata-kata mereka yang sering mengatakan, "Dena, dena sesakasa sempajang sendiri Allah, narekko de parissengi niga massempajang, niga to massempajang." Ini sering kita dengar. Mabiasa tu engka sessalata mabbada makkeda sia-sia ko naseng massempajang. Sappo ibadah massempajang, de gaga naseng appunnangemmu, de gaga pahala mupunnai, narekko massempajang de nissengi sempajang. Massempajang bawang naseng. Ini katanya. Akan tetapi, makkeda narekko engka tau kuat di kalimanna, na engka tongeng tau sia massempajang, maka dosanya ditanggung oleh orang yang mengatakan kalimat tersebut. Karena pada hakikatnya agama kita sebenarnya mudah, akan tetapi jangan dipermudah. Jamaah sekalian yang insya Allah dirahmati Allah. Jadi, narekko makanja sempajang lima waktu, maka siboleh-boleh makanja sempajang lima waktu. Ega yaseng sempajang lima waktu, maka yang kedua, iyanaritu pallawangenna sempajangnge. Contohna, narekko purani massempajang subuh, berusaha dipakanjaki ampe anggota lettu ri massempajang loro. Purani si massempajang loro, berusaha si dipakanjaki ampe anggota lettu ri massempajang asar. Pallawangenna asar maghrib, maghrib ke isya, isya lanjut ke subuh lagi. Jadi intinya pallawangenna sempajangnge berusaha dipakanjaki ampe anggota, nasaba itu merupakan sempajang loro. Jadi sebagai kesimpulan besar, nasaba idi atanna Puang Allah Ta'ala, umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti pada mamminasa manekki melo salama ri lino, makkutoro melo tokki maupe ri akhirat suri Puang Allah Ta'ala. Maka jalan satu-satunya ikuti petunjuknya Rasul. Maka itu ada kita, narekko melo salama lino lettu akhirat, maka pakanjaki dua hal, iyanaritu berusaha pakanjaki, berusaha pakessing sempajang lima waktu, makkutoro berusaha pakanjaki sempajang lalu. Jamaah sekalian yang dimuliakan, cukup sekian yang saya sempat sampaikan pada kesempatan kali ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله. الحمد لله الذي هدى موسى ورسول الله ولا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. لا نبي بعده. فقد قال تعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى Wallahu a'lam.